En el vídeo de hoy enfrentaremos a un bebé tosiendo contra una bomba de hidrógeno. Es Goku. Contra una bomba de hidrógeno. ¿Quién crees que va a ganar, Carl? Mr. Beast, yo creo que ganará el bebé. Tiene muchas posibilidades. Yo también. Veámoslo. No, parece ser que ganó la bomba, Carl. Parece ser que ganó la bomba, Carl. Diablos, no me lo esperaba. Tome $10,000 para que... $10,000. Resuciten al bebé. Demonios, viejo.